Kita tahu pelakunya. Ngatur-ngatur. 31. Habis itu, Be, dia minta tambah, Be. Zulkifli. Kerjaan apa? Dagang. Dagang apa? Jual mie masak. Jual apa? Mie masak. Mie. Mie. Di mana? Depan rumah. Depan rumah. Jualan model mie gitu. Dak, mie be, mie es. Ngelapor apa sini, Mas? Ini kehilangan HP. Kehilangan apa? HP. HP. Cak mano cerita, Mas? Ya, dia datang ke rumah minjem HP untuk denger musik. Terus ngomong lapar, masak mie. Pas masak mie, pas mie sudah selesai masak, dia dak katek lagi. Hilang. Siapa itu? Kenal lo itu? Kenal. Siapa, tetangga, eh? Kawan sekampung. Oh iya, tetangga lah taruh. Iya. Siapa namanya ini? Inal. Inal. Memang galak mak itu nian apa dia? Kato budak sih iyo. Sudah sempat kita cari ke rumah belum, Mas? Sudah. Ada dak wong rumah? Dak katek. Kosong rumahnya apa cak mano? Ado wong tuonyo. Yang mana kata orang tua? Yo, wong tuonyo dak cak ngomong jugo lah. Tak tahu katanya. Iyo, yo dio nak ganti, dio dak katek duit ibarat tu. Ya sudah. Lah berapa hari HP itu sama dia, Mas? Kemarin. Berapa lah total kerugian kita beli HP? 2 juta lah. 2 juta. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.